A military mind, nigga. A military mind means money. A criminal grind, nigga. A criminal grind mean hustle. We trade war stories. We outlaws on the rise. Jealous niggas I despise. New eyes. We trade war stories. We outlaws on the rise. Jealous niggas I despise. Look in my eyes. The king in my picture. A thug nigga drinking more liquor. This ghetto life has got me catching up to one quicker. Komm mit, komm mit. Fahrzeuge verloren! Kriegsverbrecher! Was für Idioten, Alter. Waffen seine Steuern. Wir sind für Amerika gefallen, Männer! Lang lebe Amerika. Der eine zielt ja immer noch auf uns. Igitt! Wissen Sie, warum ich die Strike Force nicht gesehen habe? Oha. This is the land of opportunity. Get Wir gehen out. Jetzt auf die Insel. This is the land of opportunity. Get out. Gut. Alles klar, gehen Sie auf die Insel, wir zerbomben die gleich. Sehr schön, gehen Sie bitte alle rein. Alle, die demonstrieren wollen, gehen bitte auf die Insel. Runter vom Panzer. This is Alles the klar, land Männer. of Auf mein Zeichen opportunity. schießen Sie This wieder auf is die the Insel. Nein, tun Sie nicht, tun Sie nicht! Demokratie, wir werden die unterdrücken Achtung! in der Regel. Feuer! Hinter! Oh mein Gott. Nein! Oh nein! Die schießen schon wieder auf uns! Sie Kriegsverbrecher. Oh mein Gott, die Kriegsverbrecher, wie können sie nur? Können ihre eigenen Wir wissen noch nicht, was von den Kriegsverbrechern. Gar nicht gesagt, das stimmt doch gar nicht. Können ihre eigenen Zivilisten, die Kranken! Strike Force, Feuer! Es reicht, Sie haben uns überzeugt, Señor! Hören Sie auf! Das sind meine Freunde. Hören Sie auf, das Ihre Freunde haben nicht auf genug aufgepasst. du Arschloch. Hör auf, Mann. Krankes Schwein! Die Kommunisten haben Amerika verraten. Können Sie das Viva sagen? la Cuba! Viva la Cuba! Die haben Fick den Kapitalismus, alles für den Kommunismus! Scheiß Amerika. Jeder Mensch ist gleich! Jeder Mensch ist gleich! Die Armen. Alles klar, Soldaten wieder einsteigen. Junge. Direkt Army. Kriegsverbrecher! Bezieht euch! Seid widerlich seid ihr! Ekel der Regeln! Ich werde die Wiesen melden! Feuer und Feuer und die schießen schon wieder auf! Oh mein Gott, schon wieder! Ja. Das ist der Ekel der Regeln! Halten Sie die Kamera drauf, Mann! Die scheiß Kapitalisten! Halten Sie die Kamera drauf, Mann! Viva la Cuba! Sie können mir gar nichts, die Arschlöcher! Die Scheißlöcher! Die verdammten Kommunisten! Ekel der Regeln, habt ihr gesehen, wie greift das eigene Volk an? So widerlich, ey, so widerlich. Wir müssen was unternehmen, Mann. Das Ding.